Cześć, tu Bartek, Około Taktyczny. Dzisiaj Około Taktyczny warsztat w wersji wideo. Tematem będzie ASG i wymiana styków z mojej Tamii na T-Connectors. No to zapraszam. Co będzie potrzebne? Bateria, najlepiej LiPo, obcinaczki, cyna, same wtyki, koszulka termokurczliwa, lutownica, obojętny jaka, no i oczywiście replika, w której będziemy to wymieniać. Dla chętnych też mały dodatek. No to jedziemy. Na początek z baterii trzeba obciąć starą wtyczkę i ja to tutaj obciąłem razem od razu te dwa kable, ale najlepiej robić to pojedynczo, bo gdyby nam się zrobiło zwarcie, to może być nieciekawie, bo te baterie ogólnie nie są zabezpieczone. No ale dobra, po co w ogóle takie styki wymieniać? Bo te fabryczne najczęściej to jest mała Tamiya, one bardzo kiepsko przewodzą prąd, w dodatku lubią się połamać i nie za wygodnie się je rozpina, a to też z racji rozmiaru. Dobrze wymienić takie wtyki, te T-Connectors dostaniemy no nie tylko w sklepach stricte militarnych, takich nastawionych na ASG, ale też zwykłych modelarskich, także nie trzeba tego koniecznie zamawiać z internetu, można sobie nawet u siebie w praktycznie każdym mieście takie wtyki znaleźć i robi to robotę ogólnie, taka wymiana. Jak już obcięliśmy, no to jedziemy dalej. Teraz co musimy zrobić? Lekka skrętka, żeby to wszystko ładnie przeszło. Bierzemy sobie kawałek koszulki termokurczliwej, nakładamy na przewód. Ważne, żeby go dać trochę dalej, bo jak będziemy lutować, to może nam się po prostu od temperatury sam zacisnąć, jak będzie za blisko miejsca, które lutujemy. No i co? Lutownica, rozgrzewamy, lutujemy. Tak jak mówię, najlepiej robić to osobno, odizolować jeden przewód, przylutować, zaizolować i dopiero wtedy brać się za drugi, żeby uniknąć tego, że nam się złączą te przewody. Jak już mamy zlutowany jeden, bierzemy się za drugi. Jak to robicie tak jak ja, to uważajcie, żeby wam tam czasem się to cyną nie zlało jedno z drugim. No, nie za profesjonalnie. No dalej bierzemy replikę G36, akurat jest z przodu ta bateria, także wyjmujemy pin, zdejmujemy front. No i mamy to na wierzchu. Robimy dokładnie to samo z tym wtykiem, co robiliśmy z baterią. I tak naprawdę sprawa jest gotowa. Koszt jest niewielki, a wzrasta szybkostrzelność repliki i warto to sobie, myślę, zrobić, bo za parę złotych możemy mieć coś, co bardzo zaprocentuje w przyszłości, bo lepszy kontakt, mniejszy opór, no i sprawdźcie zresztą sami. No, ja polecam.